Ou te faatalofa i le mamalu tele o si o tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai, e le gata o Samoa nei, ia ae faapea foi so o se vaega o lenei lalolagi o lo o faapena ona alaala ma papaaao ai so o se Samoa o lo o faapena ona aitau malele, ia ma faapena ona tapuaia faiva a lo tatou atunuu i lenei aso. Ae o se update i le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga o lo o i ai le mataupu i le va o le afioaga o Afega ma le afioaga o Leavaa. Ua maea ia le soalaupulega ma le feiloaiga e pei ona feiloai ai le Pulega ma le Matagaluega o Leoleo faapea le afioaga o Leavaa, e faapena foi i le afioaga po o alii ma faipule o le afioaga o Afega. E faapena ona feiloai i le auga autu ina ia faapena ona tausisia le filemu i va o afioaga e lua. Peitai, i le toe tulai mai o se tasi o faalavelave, lea na faapena ona faaalia e se tasi o alo ma tama fanau o le afioaga o Leauvaa, le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le tiakono ia Tusa Ah Kui, o lo o faapena ona galue ma tausinuu i le afioaga o Asaga i le motu tele i Salafai. E pei ona silafia, o eleele o lo o faapena ona i ai le feteenaiga i lenei vaitau, o eleele ia ua faapena ona faamaonia e le Faamasinoga i le tausaga 1963, o eleele i tua atu o le faatafafa o le 723 eka, o eleele ia e faasino i alii ma faipule o le afioaga o Afega. Lea o lo o faapena ona faatinoina ai galuega o le toe suaina o aveesea o tulaga o faatoaga ma nisi o vaega o lo o faapena ona tua i ai le afioaga o Leauvaa, ia a ua faapena ona faatino galuega a le afioaga o Afega mo le nofoia ma tapenaina mo le faaaogaina e le afioaga o Afega o eleele ia o lo o faapena ona faamautu ai le afioaga o Leauvaa i tua o le 723 eka. I tafa, tafatafa lava o le malumalu o le Ekalesia Katoliko le Ualesi i Leauvaa Uta, ua faapena ona fausia ai se maota, se laoa o le afioaga o Afega i totonu o eleele ia e pei ona faapena ona suaina. I le maea ai la o le aso muamua talu ona faatino le suaina ia ma le faatinoina o le fale lea, na faapena ona taua ai e le susuga i le faafeagaiga ia Tusa Ah Kui, o lo o faapena ona malolo mai i galuega i lona aiga i Leauvaa. I le taimi o le malu ae o le afiafi, sa faapena ona faalogoina ai le leo o laau malosi ua faapapa e Taulelea po o i latou o le afioaga o Afega o lo o faapena ona faamautu i le vaaiga o le fale i lona aso muamua i lona fausiaina. O se faiga ina ia taua e faamata'u atu ai so o se tasi o le afioaga o Leauvaa ina ia aua ne i afea pe satia le galuega o lo o faapena ona faatinoina. Taua e le Susuga Reverend Tusa, sa i ai se tasi foi o faafeagaiga le Susuga Tiakono ia Filipo o lo o faapena foi ona galue i le afioaga o Tafitoala, o se alo ma se tama fanau foi o le afioaga o Leauvaa o lo o faapena ona nofo i tafatafa foi o le tulaga o lo o faatino ai le galuega. Sa ia logoina malu o le Malo le Ofisa o Leoleo i Afega. Le po, peitai ane, e le i mafai ona tali ifo ia le Matagaluega o Leoleo po o le Ofisa o Leoleo i Afega e tusa ai ma le saunoaga a le Susuga i le Faafeagaiga. E taua le Susuga i le Faafeagaiga, na logoina le Matagaluega o Leoleo i le Ofisa o Leoleo i Afega, peitai ane, na ia faailoa ifo e le Ofisa mo le puipuiga ma le saogalemu foi o soifua malu o le Malo, o le a le mafai ai ona auai atu ia pe malaga atu mo le tausiga o le filemu seia aulia le aso fou. Saunoa Reverend Tusa, e tusa ma le 10 i le 15 minute o faalogoina leo o laau malosi eseese o lo o faapena ona faapapa i le afiafi. O le popolega o le susuga i le faafeagaiga ia po o le susuga i le tiakono, ona o le saogalemu e le gata o tamā ma tinā matutua o le afioaga ae faapea foi tulaga e pei ona i ai fanau. Na ia tuualalo ma ia faapena ona ia saunoa, talosia, talosia, a ia faapena ona taumafai pea e tausisia le filemu e pei ona i ai le va o afioaga e lua. E maea le feiloaiga i le afioaga o Afega, alii ma faipule o le afioaga o Afega ma le Matagaluega o Leoleo i pulega e pei ona latou masii mai ma soalaupule le tausiga o le filemu, a o le isi aso sosoo ai, lea e pei ona ripotia ma taua e le Reverend Tusa, lea sa faapena ona tulai ai le faalavelave. Taimi lenei, ia, o lo o faapena ona faaauau pea galuega a le afioaga o Afega. Ua i luma foi o le Faamasinoga Maualuga le taumafaiga ma le talosaga a le afioaga o Leauvaa ina ia faatelegese i se poloaiga a le Faamasinoga ina ia faatelegese pe taofia le galuega a le afioaga o Afega o lo o faatinoina. Manino i luma o le Faamasinoga, fanua ma suafa le tulaga e pei ona i ai finauga ia i fanua o lo o faapena ona i ai i le taimi lenei, o fanua o lo o patino e pei ona taua e le Faamasinoga, o fanua ia i tua i 723 eka lea sa faapena ona ofoina atu e alii ma faipule o le afioaga o Afega e nofo mau ai pe alaala ai le afioaga o Leauvaa, o fanua ia i tua o le 723 eka, o fanua e agavaa ma fanua e pulea e alii ma faipule o le afioaga o Afega. O lo o talia i le taimi lenei i le tulaga o le apili pe talia le apili a le afioaga o Leauvaa e faapea foi le tulaga o lo o faapena ona talia foi se taumafaiga foi po o le apili a le afioaga o Levi e pei ona aafia ai foi o latou fanua i le tulaga lava o lo o faapena ona i ai feteenaiga. 4 masina o lo o faapena ona tuuina atu e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le afioaga o Tuanai e tapena ese ai mai le nofoia o eleele e faasino foi i alii ma faipule o le afioaga o Afega. O se update lena ma le tulaga otooto o lo o faapena ona taoto i ai le mataupu e pei ona i ai i le taimi lenei. O le a faapena lava ona tuuina atu le aotelega ma nisi o tulaga aua le silafia e le malutele o le tatou atunuu. Lo outou auaunaga sa avea, soifua ma ia manuia.